Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 11 siq bala 3 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma-aq, ciqcurni naq-awq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 46 pov byan-eu jaceuq-eu sanqbof mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Miqyaer-aq, aqdui-euq ghoeduq hawr-eu aqdui-euq ghaq pyeuf-awr, shaq-eu zanq-eu aryamq lafkhoer aqdui-anr cawba naeqlaf-euq mae. Khoermirnae, mirtsaq tanqkhawr nyaelar-awr, gawqjawq deuq iqmalavshav dawqdan byav-anr jir khawf, ngamaf maqguv. Iqmalavshav manrlar-awr, irkawr khavdui dui-awr, gawqjawq gawqdur deuq nyaelar luvlar khawf, ngamaf maqguv. Miqyaer-euq meuq hawr-eu huiqdui manrdui dui-eu ghaq-euq nymr-anr, laqkhaq caer nuisar za-eu jeq haer anr lef-eu lawrgawv tiqgawv yoer-eu mae. Meuq khoermeuq-anr Miqyaer jawr-awr, tiqjawr-iq maqcawv-ir nya-a. Uqbya byalar ngae, meuq khoermeuq-anr aqyawf cawba le-euq mae. Tsawrjeuq dawqtawvluf lar bar-ir-awr, mirkhanq dawqtawvluf yawdzuq dzuq-eu mae. Miqyaer lmqlar ngae, mirtsaq tanqkhawr byav-ir meur-ir-eu mae. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae. Yaqkov-euq Miqyaer-aq, aqdui-euq ghoeduq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nae mr-euq gar-anr hawlar sher. Mirtsaq khoertav aqyawf nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu gardeuq-anr hawlar sher. Mirtsaq khoertav guir khardeuv gar aqyawf lavnaq-euq mae. Kav hawr-eu ganq-anr aqyawf ngawqkhaeq ngawqkhoe-awr, daeqdaq duq-anr miqdzaq dzandzae-eu mae. Ngar Miqyaer mae laer siqnya-awr, guirdeuv naqler-awq. Tsawrhaq dawqtawvluf khoertav huiqdzaeq-awr, mirtsaq dawqtawvluf khoertav huiqdzaeq-eu ghaq ngar mae laer siqnya-awq laer aer-eu mae. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae. Yaqkov-euq Miqyaer-aq, aqdui-euq ghoeduq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Shuir manqlav lawq laer myanr-eu arbar yawdaef lafkhoer taqhuiq naeq-eu Eric Liddell laer kur-eu ghaq, laqbuiq mirkhanq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu missionary maqgeuf-ir minav-aer, 1924 khof, Parlaq mirkhanq Paqliq meuq meuqma-anr oqlaq pir nir gha-eu lafkhoer shuir marbyav za-euq mae. Heumyav khof ghae-awr, guirguirma nyiq pov tiqpov pyeuflar ngaejawr, Liddell-aq, aqyawf-euq miqshawrzaq deuq-anr guvkhar maqza-eu mirkhanq pyeuf-eu Canada mirkhanq-anr sheuqtaq-ir-awr, aqyawf ghaq-aq, laqbuiq mirkhanq-anr jawr-euq mae. Tiqkhaeq ghae nar, Liddell hawr-eu aqyawf-euq cawq missionary deuq-anr jaqpaf tsawrhaq nae binyaef lanr-euq mae. Khoergar bala ghawqmya siq jawrghaq ngae, Liddell-anr irnmq lafkhoer marluv luv-eu nargawr anr nga laer saqlaq ghoq deuq noeq-eu nargawr pyeuflar-euq mae. Jawrnan nanghanr aryamq uicuiv dzeur-ir nar, Siryoq dawqpae darhae baw-eu armur darhae baw-eu mae. Darhae armur-anr Liddell nae ngaq-euq saflar ciqcurni naq-awq laer aer-eu jaceuq-eu cardawq bawnaeq laf-awq laer shar-awr, cardawq khoerbymr-anr aqyawf narhaq-euq mae. Khoerlof-aer narhaq ngae, dawqcar khoerbymr lafkhoer anr-eu dawq heudeuq-anr Liddell sharnoeq-eu dur laer noeq mir-a. Ngaq-euq saflar ciqcurni naq-awq. Aryamq naqliq zawkawr nga. Sanqpaq naeq-aer mqmaq maqbyav zarzir jawr ma. Nuima cawv-eu, gawr-eu, guv-eu dzeur jir ngae, noeqshaq-eu ngaer-awr, gaq-eu jeq-eu shawr duidui-eu laqkhaq caer-eu keuvle-euq mae. Ngaq-euq saflar ciqcurni naq-awq. Parlar-euq hawr-eu myavbir dzeur ngae, guv-eu dzeur-awr guiqlanq huiq-eu aqdui parya tanq dzoer mae. Narhaq muiqdui dui-eu jaceuq-eu cardawq khoerbymr-anr, smq nan daef nar-aq, shir-euq Liddell narhaq-awr nuisar za-eu khoer-aq, Jarlif dawqkawq aqdir aqmar ngeur-eu garkawv bisiq bimawr laf-euq mae. 46 pov byan-eu jaceuq-eu sanqbof yawzaq 10 lafkhoer, ciqcurni naq-awr ngar Miqyaer mae laer siqnya-awq laer aertaq-euq mae. Zanqdui dui ler-eu aryamq-anr aqdui naqnya mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq danzar, aqdui-euq sanqpaq shir-euq jeq-anr ghaqler-euq mae. Ciqcurni naq-awr nawr guv duidui-eu jeq-anr aqyawf nae bi lavtaq-awq. Sanqpaq-or, nawq-euq maeqshi ngaq-euq saflar ciqcur jawrni maeqlaf. Ngar yapuq-eu lawqhaw-eu jeq-anr daq coer-awr, yawqjeq navluf nawr maeq-awr cawba gar bi ghoe laf. Nawr aqmyanluf sarjax zif-eu ngar siqnya ma. Miqyaer dawq savsav-awr murtaq laf ngae, lawqhaw-eu tersar ciqcurni pyeuf-ir-eu mae. Tiqjawr jeq maqgaq hawr jeq, tiqjawr jeq maqmawr hawr jeq, mirtsaq khoertav pyeuflar luf nga. Cawqdeuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq laeqhmq taq ghaq maqlor. Tiqnan ni shawqshir-eu maqsiq-a. Nuima lafkhoer nae Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq. Nawq-eu daefzir noeqtmq kar za ma lor. Yawbaw yawdaef murjur jur caer jeq ya jeq-awr daefluf-eu daefzir Yeqsur-anr nae yawr. Tiqnan shar-aer tiqnan luf-ir shaer-ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqsiq-a. Tiqnan shar-aer tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur oekar yamq dawqpae paelar nga. Yawkawr-aer noeqpar-awr nae daef yawr, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byovjir khawf, Miqyaer-euq dawq-iq mae. Yawshuif nanluf irsaer ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqzif-a. Tiqnan shar-aer tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf,